Lxir akked rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim yeɛni. Teẓram yeɛni tiswiɛin ur ttarǧut ara alamma yefka-yawen walbeɛḍ neɣ yuɣ-awen-d walbeɛḍ ijeǧǧigen. Buddut, ilaq ad nettbuddu i yiman-nneɣ, atni d amack-iten, uɣeɣ-ten-id. Tikwal yeɛni akkagi d tapakit powren, ccɣel la poudre daxel, neɣ tikwal d aman. Ad ten-nesmir ar waman-agi, i wakken kan yeɛni ijeǧǧigen-nni mi ara ten-nettarra akkenni, ccɣel ad ṭewwlen cwiya, ur ttruḥun ara, ad ɛeṭṭlen cwiya yeɛni. Ha-t-aya, ad ɛeddiɣ ad ttarraɣ. Voilà, ḥemmleɣ ijeǧǧigen, amack-iten. Même asmi lliɣ di tmurt, ad ẓẓuɣ ijeǧǧigen, ttekkseɣ-ten-id, xeddmeɣ-ten akk akkagi deg usalon. Vraiment, ma twalam-d wagi, ur neẓri d acu-t, d lekremb neɣ d acu-t akkagi. Yeɛni uɣeɣ-t-id akka, ad t-rreɣ ɣer tlemmast, atah irennu-d ccbaḥa. Yeɛni nekkni d waṭas i nesɛa akkagi n iwerdiwen di tmurt. Tikwal yella akkagi, ad naf akkagi ajeǧǧig, netteḥqar-it, netta-nni atah akka am wagi tura, dɣa lukan d nekkni ad t-nexdem dɣa d ajeǧǧig, ad t-yesdukkel akk bnadem, ad d-ffɣen ijeǧǧigen amack-iten mliḥ mliḥ. Ataya, akkagi déjà ɣlayit. Ad d-aɣeɣ qrib 6 pound, lukan ad muqleɣ acḥal i ten-id-uɣeɣ. Ula d wigad i yesnuzuyen ijeǧǧigen, ɣlayit mliḥ amek i ten-xeddmen. Acu ziɣ ilaq ad ten-qeɛdeɣ, ilaq ad iqɛiden. Iwakken kan ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Teẓram d acu kerheɣ, d acu kerheɣ, d acu kerheɣ, ma yella kad programmiɣ lḥaǧa akkagi tameddit i uzekka-nni, umbeɛd azekka-nni ad d-ffeɣ akken nniḍen. Tura, texreb-iyi lkulli la journée-agi, attan qrib d 11, u ilaq-iyi ad ffɣeɣ yernu. Ttarǧuɣ amdan, yefka-yi-d, yenna-yi-d ad ruḥeɣ ɣef 10, ur d-iruḥ ara, attan d 11, ttarǧuɣ-t, ilaq-iyi ad ffɣeɣ, u daɣen imi i t-urǧaɣ ilaq ad d-yas, axaṭer yella d acu zenzeɣ di texxamt n teḥdayin. Tura ad rnuɣ a yemma d 11:30, yeɛmu ulac, ad ffɣeɣ, dayen. Ad rnuɣ akkagi ad ɛeddiɣ ad s-ceggɛeɣ amisaj, ma iruḥ-d iruḥ-d, yeɛmu ulac ur d-uqeɛ. Ha-t-aya, ffɣeɣ-d deg imiren, yeɛni argaz-nni iruḥ-d yewwi d acu i s-zenzeɣ din din kan, yeɛni wwiɣ-d abrid-iw qbala ɣer umkan-agi qqaren-as Costco, snuzuyen, yeɛni s le gros, ccɣel d grossiste ameqqran, d wigad irkelli, wigad i yesɛan lbiznas, wigad i yesɛan akk lmaḥel, par exemple les restaurants, ttruḥun-d ar dagi, ttawin s le gros. Bon, nekkini yewwi-d ubrid ass-agi, snuzuyen, yeɛni ur wwiɣ ara, uɣeɣ ara aṭas, lḥeqq kan, ttawiɣ ayen yeɛnan les toilettes dagi, rxis, ttawiɣ s waṭas. Voilà, ad t-id-twalim akk akkagi, d grossiste daya. Umbeɛd dikint tameddit, mi ara uɣaleɣ ad d-awiɣ tiḥdayin si lakul. Ilaq-iyi ad ruḥeɣ ɣer lakul n yelli, xaṭer 2023 ad tekcem ɣer lakul wis sebɛa, secondary school i s-qqaren. Bon, ma twalam-d le cake-agi, yeswa 10 pound, mais amack-it, yeɛni yelha daxel. Ur zmireɣ ara ad t-naɣeɣ xaṭer ssewwayeɣ nekkini igaṭuten. Ma yella ka cehwaɣ-d akkagi la pâtisserie-nneɣ, ad tt-id-ssewweɣ i teḥdayin, yezmer akkagi ad d-ɛerḍeɣ ciṭuḥ nekkini, bien sûr. Ccɣel nettaxer akk lmaklat-agi lkulli yessuzuren, ala tiḥdayin kan akkagi ma cedhant lḥaǧa, ad tt-id-xedmeɣ. Voilà, kam wigad-agi akk, les croissants-agi lkul akk i d-tettawim, i d-tettwalim, surfut-iyi. D wigad i yesɛan lmaḥel n lqahwi irkelli ttawin dagi s waṭas, ccɣel ittekk-d ciṭuḥ quand même rxis. Mais ayen nniḍen, mais la vérité, d ṣṣeḥ, akkagi d la qualité yelhan, mais ɣlay daɣen. Ama d ikusman, ama d waṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, ad d-tafeḍ ɣlay, ɣlay mliḥ, mliḥ, par rapport ɣer tḥuna nniḍen. Ayɣer dagi yeččur, yeɛni, xas akka ɣlay, am akka wen-d-nniɣ d la qualité yelhan. Yeččur d waṭas n lɣaci d-yettruḥun ar dagi, yernu qeṭṭun s waṭas. Atan ɛla ḥal d nnugal, sersen-d irkelli tiftilin, sersen-d irkelli ayen yeɛnan irkelli nnugal daɣen. Voilà, nekkini ttawiɣ lkaɣeḍ n les toilettes, ayen yeɛnan irkelli la douche-agi irkelli. Ṣafi, nniɣ-as ad ten-awiɣ kan dagi. Bon, ruḥ ad truḥeḍ kan akka, ttawiɣ lḥaǧa akka, lḥaǧa zeɛma tameqqrant, yernu wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini kkseɣ irkelli, ttawiɣ ara s le gros tura, xaṭer ttafeɣ-d iman-iw qeṭṭuɣ-d, qeṭṭuɣ-d, qeṭṭuɣ-d. Ma yella ka bɣiɣ lḥaǧa, ḥwaǧeɣ lḥaǧa, ad d-ruḥeɣ, surtout puisque nehhreɣ, ṣafi, ma ḥwaǧeɣ lḥaǧa, ad d-ruḥeɣ ad tt-awiɣ. Nruḥ syagi start. Mom! Rju akkayt. Continue. Look as well. Okay. Head southwest on Bradburn Road towards Long Knoll Lane, B4484, then turn left onto Long Knoll Lane. Tekkat lehwa, d acu yekkaten akkayt? Neɣ d acu yekkaten? Tekkat lehwa neɣ d iṭij? Lehwa. Ini-d tekkat lehwa. Tekkat lehwa. One thing about me is that when now You can say d ageffur. D ageffur. Neɣ tekkat lehwa. Lehwa. Aja ndewwer kan seg-agi. You don't need me. Take the next left onto Long Knoll Lane, B4484. In a quarter of a mile, at the roundabout, take the third exit onto Prestwood Road West. Dagi lakul-agi i d-nekcem akkagi, d lakul anda ara tɣer Kate aseggas-agi. Mačči aseggas-agi, yeɛni, ma akka tekcem septembre-agi, septembre nniḍen. Voilà. Dagi xeddmen akk nncir, seḥfaḍen nncir, seḥfaḍen akk amek ara gezzmen irkelli s tmencar, s tmencarin-agi n trisiti daɣen. Tura wagi atan d nncir. Kate lakul-ines asmi ara d-tuɣal di septembre nniḍen, 2023. Is it Kate? Yeɛni 2023, yeɛni kif kif, wagi the same things, yeah. Ṣafi ccɣel, ilaq ad nwali lakul amek iga, ha-t-a. Ad nessen d l'aéroport. Ccɣel ilaq ad t-id-nviziti, yeɛni kulli. Ad t-nwali amek iga. Ṣafi tura wagi d lakul wis tlata i d-nruḥ nwala-t. Ccɣel ad s-nessewjed lakul wis sebɛa, s-qqaren. Secondary school, s-qqaren, yeɛni. Ha-t-aya. Tagi d les toilettes. Ccɣel di lakul mačči d leqraya kan. Sɣarayen ɣef ddunit, sɣarayen ɣef lmakla, sɣarayen, ayɣer dagi tilawin n dagi xeddment kullec. Ad tafeḍ gezzment asɣar, ad tafeḍ tpinturiyent, ad tafeḍ ssnent d acu d le danger, ɛla xaṭer ɣrant-tt di lakul qbel. Ẓriɣ d acu sɣarayen dagi, why didn't throw us out? Ma d ahina d lestad atan anda akk leɛben, xeddmen lfut, ok. D acu-t umkan-agi, Kate? Building. Ha, tura acḥal d azedgan. That's science, anda? Okay. Hi, you all right? Can't you see it straight there? Yeah. 6, 7, 3, 3. That's science one. You did a bit of science too. We're going down or? I do not know. No, no, go down. No, no, come on. Are you sure? We're going back upstairs. I saw the stairs. Yeah, but he said go down on the stairs. No, he said go that way. Sometimes I can't. Look, that's pretty. So Kate was correct. Oh, come on. Be careful. So Kate was correct. Ḥader ma teɣliḍ akked Ṛebbi. Okay, you're correct, Kate, okay? Ad slexseɣ arekti d yili, yeɛni ad t-id-rwiɣ ccɣel n teɣrifin. Ḥwaǧeɣ afenǧal-agi, xaṭer ur t-xeddmeɣ ara s waṭas, yeɛni. Ad t-id-smireɣ ɣer dagi. Sxedmeɣ cwiya n lmelḥ. Yeɛni ad t-id-nerwi ccɣel n teɣrifin, mi ad ɛerkent kan ciṭuḥ, d aya. Hataya. Mbeɛd dagi ad s-ttarraɣ ciṭ ciṭ n waman, alamma yeḥluli irkelli. Sxedmeɣ taɣenjawt-agi la levure, taɣenjawt-agi n yiɣes n ugaṭu, ha-tt-a. Hatah d acu ara xedmeɣ irkelli i teɣrifin-agi n leḥwal. Les crevettes, lebṣel, ayaziḍ, yezmer lḥal ad d-rnuɣ le thon daɣen. Akked tmellayin. Qqimet yid-i ad twalim amek ara t-id-xedmeɣ. Hatah ma tebɣam d tiɣrifin, ad uzurent akkagi, mi nekk ad tent-id-sirqeɣ, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n waman. Yimsefliden-iw, lukan ad wen-d-iniɣ ala tagi, yeɛni, i d-ǧǧiɣ d taneggarut, nniɣ-as ad tt-id-skelseɣ. D waṭas i yessnen, yeɛni, tiɣrifin n leḥwal. Bon, maɛlic, ama cebḥent neɣ ur cbiḥent ara, l'essentiel ad t-ččen igerdan, ɛla xaṭer nekk yessi ur settent ara tiɣrifin kan akkagi weḥd-sent. Umbeɛd xeddmeɣ leḥwal ar daxel, ama d les légumes neɣ ama akk ayen yeɛnan ikesman, ad txedmeḍ ayen i wen-iɛeǧben ar daxel. Nekkni daɣen ur setten ara čekčuka, lebṣel-agi akked ṭumaṭic ur setten ara weḥd-s akkagi. Ṣafi, tzemrem ad txedmem ɛla ḥsab n tezmert-nwen. Ma akka wen-d-nniɣ, tagi i d taneggarut, xedmeɣ-tt-id dɣa d tamecṭuḥt, tagi d aglaw inu, i nekkini. Ur bɣiɣ ara ad tt-id-smeɣreɣ mliḥ mliḥ. Nniɣ-as ayɣer ad tt-id-skelseɣ, imi déjà ufiɣ-d bdiɣ la vidéo. Umbeɛd dikent nniɣ-as awah, ala kemmel ara tt-id-kemmleɣ, ad tt-id-serseɣ ɣer YouTube. Xas ad tili mecṭuḥet, maɛlic, i wakken kan, yeɛni, ad tt-id-twalim. Ha-tt-id teɣrifin n leḥwal. Yeɛni, ad wen-d-iniɣ ur ǧǧan ara at wexxam lluẓen, déjà ɛeṭṭleɣ i yimensi. Ṣafi, ilaq din din kan ad tt-id-tessewweḍ kan, ilaq ad tt-tesserbiḍ ma akken kan teḥma. Ṣafi, d ayla-w kan i d-skelseɣ. Atan. Hataya.